Cónsules, señoras, señores, estimados amigos, buenas noches. Bienvenidos a la novena edición del Martino Bani en Mendoza. Słodkier mi siże pogled, lepota zasaniona, najtiše lepši je svet, ki lepše je kot doma. Se z hribov daljave zazrem, pregričev dolin gora, daljavi že modro morje uzrem, ki lepše je kot doma. Fondeadero donde van a recalar barcos que en el muelle para siempre han de quedar, sombras que se alargan en la noche del dolor, náufragos del mundo que han perdido el corazón, puentes y cordajes donde el viento viene a aullar. Se quejaba del peso la bicicleta, se quejaba del peso la bicicleta, y a veces de cabeza se iba la sequía, y a veces de cabeza se iba la sequía. Era la flor del pago con más espinas. Todos allá le dicen la golondrina. U mojoj kleti je tako kot mora bit, zato prijatelje rad povabim sebi pitu, pravimo si zgodbe, ki drugi jih niko, vino nam razgreje kri. Poleti v moji kleti je lepo hladno, po zimi se pred mrazom vanjo skrijemo, a zame je... To je torta, pa ideš s Marimora.
sem gospodar, za medanje zgubljenču svojo klipne gre. Tam zaobljeni son je največji gospod, dobrega vina sitko je nalit. Pri stari prešiki